بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. اليوم ان شاء الله راح نكملوا toujours la session تاعنا. البارح اذا تفكرتوا شفنا les permissions d'ordre général، واش هو R W X، هو المعنى نتاعها pour un utilisateur، واش هو الفرق بين في هاد les attributs بين ال répertoire و un fichier، كاش نديروهم، كاش نكالكوليو هاد les permissions، les valeurs par défaut. وشفنا من بعد كملنا ب les ACL، c'est-à-dire طريقة واحدة أخرى اللي واحد يقدر يدير بها les permissions، بصح بواحد la spécification bien précise. اليوم راح نشوفو إن شاء الله un autre aspect aussi في la sécurité. هذا généralement الناس يقريوه حتى التالي، mais حنايا je préfère qu'on entame la sécurité نشوفو au moins لمحه عليه، من بعد ان شاء الله اذا كفانا الوقت نقدروا نشوفوا ال détail. اليوم ان شاء الله راح نشوفوا SELinux، نشوفوا les attributs étendus، واش هو l'utilisation تاعهم ولاش يستعملوهم الناس. Alors نبدو déjà ب SELinux، و c'est une abréviation نتاع Security Enhanced Linux. واش معناتها؟ معناتها c'est une sécurité vraiment avancée par rapport les attributs اللي نشوفوهم R و W و X. Alors هنايا SELinux الفرق بينه وبين les droits اللي نعرفوهم، les droits اللي نعرفوهم يتوشيو غير les fichiers و les répertoires bien sûr، ما يتوشيش حاجه واحده اخرى. انا ما نقدرش ندير écriture و read ولا sur un processus ولا sur un port réseau، ما نقدرش نديرها. هادي c'est des attributs خاصين بال file system، من كي نخرجوا من file system حبسنا. SELinux من الخدمه نتاعه des attributs اللي كاينين تاع file system، هذه واحده. وكاين حاجه واحده اخرى، هو يتوشي même les processus و même les ports réseau، les processus و les ports réseau. معناتها اذا حتى انت كنت داير مثلا un serveur web اللي هو par défaut يسمع لل port 80، هو par défaut ال port 80 تاع الويب، اذا SELinux ما اوتوريزاش l'accès لل port 80، عمرك لا اكسيديت malgré ال firewall مفتوح، وعندك ال firewall مفتوح وعندك ال service طالع. دي un autre mécanisme de sécurité au-delà de firewall ولا les. Alors هنايا هذا بصفه عامه واش نديرو ب SELinux. راح نشوفوا بال détail واش يدير، d'accord. Alors كي نحكموا قلنا les permissions بصفه عامه، هادوك واش خدمتهم؟ ما يقدروش يحبسوا un accès ماناش حابينه، d'accord. مثلا نعطيكم انا مثال، انا Apache en tant que processus واللي هو déjà utilisateur système يقدر يروح لل /tmp ويكتب. علاش؟ Puisque tmp فيه des permissions 7 7 7. Autrement dit كان واحد، عاود نضرب نشوفوها point de vue sécurité، وكان واحد ال malveillant ولا هاكر يدخل وي prend la main على اباش، تسمى هذا السيد يقدر يكتب في tmp واش يحب. علاش؟ لاخاطش كاين 7 7 7 وما كاينش اللي يقدر يقول له لا لا. Alors une fois يتكومبروما ال serveur Apache، ça y est السيد يقدر يدير بزاف صوالح، من بينهم انه يكتب des trucs في ال tmp ومن بعد يحوس كاش يبعثهم. Alors هي normalement نحوسوا على une méthode ب les permissions ordinaires، نقولوا باللي واحد ما يقدرش يكتب في ال tmp، تما نحبسوا على اباش ما يقدرش يكتب في ال tmp. هذه قادر واحد يديرها ب les ACL. بصح واش قدك تتبع نتايا كاع les processus؟ تما لازم un autre mécanisme اللي يخلينا نجيريو les accès non autorisés ل un fichier ولا ل un processus ولا ل un port، وهذا c'est الخدمه نتاع SELinux. Alors SELinux، كي تروحوا تقراو في l'histoire، هو اصلا جا باش éviter les problèmes نتاع العباد. معناتها انا واحد des fois كي يشونجي les permissions ويشوف toujours l'accès ما كانش، واش يدير؟ يقول لك انا temporairement نديرها 7 7 7، نسقد الدعوه ومن بعد نرجعها كما كان. Mais في هذيك ال moment اللي هو سقد الدعوه، الناس c'est bon، راه دارت صوالح واحد اخرين non autorisés. Alors déjà le début تاعو بدا من l'agence de sécurité américaine، هما اللي بداو يخدموا عليه، d'accord؟ خدموا، داروا les règles et tout. كي جات في l'implémentation تاعو، c'était prévu امبليمونتيوها على Windows، comme Windows c'était déjà le système le plus répandu ou le plus utilisé, que ce soit en termes de desktop ou en serveur. Malheureusement، طاحوا في المشكل نتاع انه Windows مغلوق وما نقدروش انتيغريو فيه حاجه جديده sans autorisation تاع Microsoft. و Microsoft déjà ما اكسبتوش كاع l'idée انهم يمدوا ال kernel، ال code نتاع ال noyau باش انتيغريو فيه هذا، parce que هذه تانتيغرا في ال noyau. Alors داروا راحوا ال côté Linux، بداو امبليمونتي فيه، والدعوه ولات شويه difficile، c'est-à-dire ما قدروش يامبليمونتيو هاد العفسه rapide. من بعد pratiquement ال projet قريب يروح، ريبروناوه مع Red Hat. Red Hat ils ont repris le projet وخدموا عليه à partir de la version 5 تاع Red Hat، وخدموا عليه bien، ولات الدعوه opérationnelle، vraiment opérationnelle. تسمى واش ولات؟ ولاو داروا contrat عاود من جديد مع l'agence américaine باش ديفلوباوه، ودركا راهو développé bien ويخدموا به كامل les systèmes. Alors كي تمشوا في Ubuntu par exemple، عندهم un truc équivalent اسمه، راه رايح لي، un truc équivalent تاع SELinux، mais SELinux اللي même هو كاين في les distributions like Debian، c'est-à-dire Ubuntu، Mint et ainsi de suite. Alors SELinux déjà قلنا c'est un module noyau، جاي في ال noyau، OK؟ وعنده trois modes. ال mode اللي هذا هو le plus répandu malheureusement هو désactivé. الناس يحبسوه carrément خاطرش يشوفوه باللي compliqué وما يقدروش يجيريه. دوك نشوفوه باللي حكايه نتاع d'habitude، واحد كي توالفه ça y est. Alors هذه كام مفروغ منه، désactivé، واش معناتها؟ Aucune violation n'est capturée par SELinux، وحتى حاجه ما هي enregistrée على هاد les violations اللي صراو. كاين un mode شويه خير منه، c'est le mode permissif، d'accord؟ وهنايا SELinux راهو actif، mais au lieu يروح يديزاكتيفي les accès ويبلوكي الناس باش ياكسيديو، واش يدير؟ Il va juste envoyer هاد les demandes ولا هاد les violations في les fichiers log. معناتها واحد يقدر يسوبرفيزي واش راه يصرى. الناس راهي تاكسيدي، mais يعرف SELinux يبعث له un warning، يقول له باللي ال processus فلاني normalement ما يدخلش يكتب هنا par exemple، وراهو يكتب، انت تشوفه ودبر راسك، راهو على بالك بلي كاين violation، ولا ال port فلاني normalement واحد ما يدخلوش وراه يسي يدخل منه. تسمى هذا généralement وين يوتيليزيوها؟ C'est pour diagnostic. كي تشوفها باللي تروست عليك وخفت دير modification ويبلوكيو carrément l'accès à un service donné، واش دير؟ ديرهم mode permissif، راك تخدم. كي يحبسوا les violations ب les modifications اللي ديرها. تعاود تروح en mode enforcing. En mode enforcing, SELinux ي appliquer كاع les règles بلا رحمه، ي appliquer كامل les règles بلا رحمه. Alors كاين حاجه disabled à éviter. D'ailleurs هنا دركا actuellement, surtout مع l'arrivée تاع virtualisation cloud و ال cloud وثاني les conteneurs مبازين بزاف على SELinux. Du coup, SELinux لازم يكون actif. بكري كان عندك le choix، انت تقدر ت activer وما تقدر ما ت activer ش. دركا ماش عندك هاد le choix. كاين واحد des solutions اللي t'es obligé باش ت activer. Alors دوك نشوفوا ال passage بين هاد les trois modes. Alors كي تكون من mode désactivé, par exemple راك كنت désactivé وحبيت ت activer، ما يهمناش que ce soit permissive ولا enforcing، هاد l'opération, il faut faire attention. اذا كان عندك un système de fichiers كبير, ça nécessite déjà un redémarrage, modifier fichier de configuration وت redémarrer la machine. في ال démarrage تاع la machine, SELinux واش راح يدير؟ راح يقرا كامل les fichiers تاع ال système وكامل les répertoires وكامل les processus وكامل les ports وي étiqueter هم واحد بواحد. معناتها هاد الحكايه قادر تاخذ لك ساعتين، ثلاثه، اربعه، ça dépend على ال système تاعك. تسمى déjà الحكايه نتاع désactiver, les conséquences نتاعها واعرين بزاف. Mais de préférence واحد يديرها permissive اخويا، ما غاديش ي bloquer لك، pire des cas راه يكتب لك في les logs، هذا ما كان. بصح ما désactiver ش. Alors ديروا في بالكم، ما désactivé باش يروح activé لازم changement de fichier de configuration ولا في بارامتر تاع ال kernel و nécessite un redémarrage. La même chose كي يكون activé وتبغي désactiver. كي تكون activé وتحب désactiver، لازم changer les fichiers de configuration وت redémarrer la machine. Alors شفنا دوك deux passages: ال passage من activé désactivé ومن désactivé activé. الملاحظه الهامه في هاد les deux passages انه redémarrage obligatoire. كاين ملاحظه الزوجه، انه واحد باش يمر من عدم التشغيل للتشغيل، هذه على حساب واش عندك في la machine تاعك. قادر تدي لك 5 دقائق كيما قادر تدي لك 4 سوايع facile. Alors هنايا لازم décider من البدايه، نهار اللي تجي installer دير حسابك ودروك راك تعرف l'utilité تاع SELinux. Par contre, ال passage من enforcing و permissive يصرى ب la ligne de commande d'une façon temporaire ويصرى في les fichiers de configuration d'une façon permanente. تسمى انا قادر من ال permissive نروح ل enforcing غير ب la ligne de commande، بصح كان redémarrer يولي enforcing، لخاطرش هذه c'est un truc temporaire. اذا حبيت ندير le contraire، من enforcing permissive نروح enforcing، ثاني la même chose, on utilise toujours une ligne de commande, mais ça reste temporaire. Un redémarrage يروح كل شيء واللي l'état اللي كان فيها من قبل. راح نشوفوا دركا حنا كاش ن changer و هاد le mode. Le mode نتوما par défaut كي ت installer و généralement CentOS يجي en mode enforcing ولا Red Hat يجي بعد en mode enforcing. حتى يجي en mode permissive ولا désactivé، لازم واحد يشوف كاش ي changer هاد les paramètres. Alors, get enforcing, c'est la commande اللي تعطيكم l'état actuel تاع SELinux, est-ce que راهو activé ولا ما راهوش activé. اذا راهو activé راح يعطيك واش من mode راه فيه، enforcing ولا permissive. باش ت changer من enforcing تروح ال permissive ولا من ال permissive تروح ال enforcing، ن utiliser و la commande set enforce، soit ن utiliser و معاها les binaires 0 و 1. ال 1 c'est enforcing, 0 c'est permissive، ولا واحد يكتب carrément set enforce enforcing ولا set enforce permissive ومن بعد ي vérifier. يا. Best practice في Linux ولا حتى في les d'autres systèmes، واحد كي يدير un changement يفيريفي est-ce que le changement هذاك il a pris effet ولا لا. لا، ما تقعدوش، هذه من باب النصيحه، ما تقعدوش تكوميليو في ال modifications من بعد تروحوا تفيريفيو، حتى ولا كنت لاباس بك في ال niveau. من ال best practice انه واحد يروح بالدرجة درجه، معناتها واحد السلوم يطلعوا بالدرجه، حتى وكان عندك الخطوة كبيرة اخويا تمشى غير بشوية عليك. هذا ال passage لهنايا يكون كي تكون temporaire، دير راك enforcing، رحت ال permissive، كي جيت هنا ودرت get enforcing، معناتها par défaut راني enforcing، رجعته permissive. هذا en cas de redémarrage نولي enforcing، تسمى الخدمة تاعي راحت في الريح. واش لازم؟ لازم تدخل /etc SELinux config وتبدل l'état par défaut. راح نديرو des exemples. Alors قبل نافونسي نشوفو غير des questions rapidement. Alors مش عارف U17 K34 16 قال لكم باللي SELinux like Red Hat و AppArmor في ال Ubuntu. Alors لهنايا جلول سي ياسين. ياسين خويا. ياسين télétravail. الله يبارك. C'est ب Red Hat ولا like Red Hat، SELinux و AppArmor c'est Debian Ubuntu. Ubuntu. على بالك انا قريب نقراها عمار بن عمر. Alors SELinux SELinux AppArmor. C'est AppArmor. Alors يوسف قاسمي، مازال عندك problème تاع ال son او شوف عندك problème؟ C'est coûteux en termes de ressources, oui, parce que c'est de logging, mais ماشي حاجة اللي تخلع، c'est-à-dire ماشي حاجة اللي vraiment تاكل لك كل شيء. Alors لا لا، SELinux يخدم مع les processus ويخدم مع les fichiers file ويخدم مع les ports réseau. نعاودو، كي شفنا les permissions par défaut شفناهم بلي تابليكاو غير على les fichiers و les répertoires. SELinux هذه غير partie من خدمته، عندها خدمة واحدة اخرى اللي هي يعس les processus ويعس aussi les processus les ports réseau. Donc هذه خدمة زياده، les ports, c'est bon. Alors هذه c'est côté explication. دوك نروحو نشوفو حنايا كاين حاجة ديروها في بالكم باللي le changement تاع SELinux c'est une tâche d'administration ويقدر يديرها غير un super administrateur اللي هو ال root ولا un utilisateur اللي عنده les privilèges. OK، تما دوك وكان ندير get enforce يدير en mode enforcing، ندير set enforce 0، واش يقول لك؟ Failed، لخاطرش tout simplement حنايا ما راناش داك هنايا lancer. Si je fais من جديد get enforcing, alors الحاجة الزوجة اللي تعرف بها انت اللي ما باغيش يكسر راسه ويعرف هاد الصوالح، كنديرو ls -z تشوفوا باللي كاين des permissions واحد اخرين وكنزيدو لهم L. نشوفوا باللي عندنا les permissions اللي نعرفوهم plus d'autres permissions اللي راهم داخلين في اللعب دركا. Ça y est, هادو c'est des permissions اللي دخلوا دركا في اللعب. هاد la partie SELinux، هاد la partie SELinux، وكان يكون désactivé هادو ما يبانوش، طبعا عندهم حتى معنى. Alors get enforcing تاعي، get enforcing، راني en mode permissive. اذا حبيت باللي هاد le mode يولي permissif pour tout le temps، واش ندير؟ ندير هنا عندكم هاد la partie لهنايا، d'accord؟ La partie SELinux enforcing، وهنا يقولوا لكم il s'agit de quoi. C'est-à-dire même pas ما خصكش تروح تقرا في جوجل، تجي غير fichier de configuration يفهمك اش كاين، باش تشوفوا باللي حتى اللي راهو حاسبو صعيب ماهوش حاجه كبيره. Il suffit تعرف واش يدير، كاش تعامل معاه و c'est bon، تولي انت هو monsieur SELinux. Alors c'est bon، تفاهمنا دركا وين لازم واحد يشونجي. قلت لكم ال changement هذا باش يروح disabled لازمه redémarrage، وراح نديرو un exemple على هذه، d'accord؟ واش راح نديرو؟ نبدلوه، نرجعوه. Alors هادي تاني داخله في best practice. واحد كي يروح يشونجي، surtout واحد يمانيبيلي حاجه pour la première fois، il faut pas يتوشي واش كانوا دايرين، يخلي حاجه تاعهم، d'accord؟ ويروح تحتها يدير la modification تاعها، وقادر même يدير commentaire، قال هذه انا موديفيتها، surtout dans un serveur اللي يخدموا فيه بزاف العباد، قال هذا modification تاع محمد، هذه modification تاع جلول، هذه تاع ياسين، ainsi de suite. Alors واحد ما خصوش يغلط في هاد الصوالح، هما صوالح ساهلين، ça coûte rien، mais l'effet تاعهم vraiment. Rebooter. Alors une fois ريبوتينا la machine، نستناوها تطلع شويه. Oups. Une fois تطلع، alors رايحين دوكا نفيريفيو le cas تاعها، est-ce que Linux il est activé ولا ماهوش activé. وفي هذا le cas ما عندكم ni écriture في les fichiers log ni surveillance، d'accord؟ ما عندكم لا هادي لا هادي. Alors il faut faire attention. Activer ls -z، راهم كاينين هنايا بصح ما عندهم حتى معنى. هادو كاينين ما عندهم حتى معنى، راي غير باش نشوفوا l'utilité نتاع getenforce par rapport واحد يدير ls -z، d'accord؟ Alors هنايا حنا راح نعاودو، تسمى هنا درنا السيناريو الزاوج، دوك نديرو السيناريو نتاع ان نكونوا في ال mode désactivé. ونفوتو au mode هنا. هذا واش لازمه ال reboot من جديد باش يعاود يرجع لنا l'état اللي كان فيها، باش يرجع l'état اللي كان فيها. هنا ça va prendre un peu de temps في ال démarrage نتاعو par rapport désactivé. Activé شويه عاود يتشيكي ال système. حنا heureusement ال système هنايا راهو صغير، ما فيش حاجه كبيره، تما ما غاديش يطول vraiment بزاف. راك تشوفوا قبيله غير دارو ديماريته اطلع direct، mais دروك راهو يستنى la partie étiquetage ومازال راهي مازال ما طلعتش. تشوفوا هذا راه عندي système ما فيه والو. C'est-à-dire système avec minimal installation وبهذاك الشيء وكان déjà activé وكان déjà étiqueté. و le problème, c'est que ça va prendre du temps باش يطلع la machine نتاعكم، باش يطلع la machine نتاعنا. مازال. Je vais vérifier la machine. Alors, ن partager معكم هذه. باش تشوفوا واش راهو يدير درك. راكم تشوفوا واش راهو يدير؟ Il est en train de étiqueter كاع ال système من جديد، وحتى دروك عاد démarra. قلت لكم باللي la machine عاده نتاعنا ماهيش machine اللي كبيره، c'est une machine صغيره ما فيهاش حاجه كبيره. Ça y est. Alors هذا le cas نتاع le passage le نرجعو لهنايا دوكا ندخلو démo ماشي نبارطاجيها معاكم. وهنا get enforcing راني en mode. Alors, une question من عند يونس: comment est-il possible de programmer manuellement des règles assignées pour nos propres services? Programmation système. Pas forcément programmation système إذا راك حاب ت modifier carrément des modules. بصح دير des étiquettes وديرهم des règles، هذه تقدر ديرها ب SELinux هو بروحه. عبد القادر، كاين مكافئ نتاع SELinux نظام Windows؟ عبد القادر، كي posيت لي هاد la question باينه ما تعرفنيش. انا كيما ال couleur تاع Windows في Windows زرق، ما غير ما تسناش مني حاجه كبيره في Windows. ما على باليش، ما عنديش فكره على هاد le côté في Windows. Alors شفنا دركا la partie SELinux côté configuration في ال système. رايحين دوك نشوفوا حنا كاش نجيريو اصلا هاد les. Alors, il faut faire attention باللي كاين quelques notions لازم واحد يعرفهم في SELinux و l'équivalent تاعهم في ال sécurité normale اللي تعرفوها. كي نقولوا étiquette généralement ولا contexte، هذه معناتها permission. طيب، كي تسمع contexte ولا étiquette, comme si راك تحكي على R W ولا X. باش نسهلها لكم، étiquette ولا contexte معناتها permission. غير واش هو في les permissions ordinaires عندنا ثلاثه، عندنا R و W وال X. بصح في ال contexte تروح غير processus واحد قادر تلقى عنده 300. بصح هادو تلقاهم في la documentation، ما تسحقش اصلا تروح جوجل، ب la documentation تما في ال système ويوريو لك كاش ديرها وكاش تموديفيها ولا تصلح. Alors, pour changer les contextes، وقبل لا نشونجيو les contextes لازم واحد يعرف هاد les contextes كاش يقراهم، كيما درنا حنا قبيله -lz. هاي la partie نتاعنا SELinux, d'accord? Alors هذا فيه خمسة نتاع les champs, d'accord? هنا كاين l'utilisateur، هنا كاين le rôle، وهنا كاين le contexte. هاي. حنايا pour l'instant واش يهمكم؟ يهمكم ال contexte. هادو صوالح شويه avancés, d'accord? بصح بهادو قادر ديروا ثوره في sécurité غير بهذا هنا، غير بهذا الشون. كاين دو، كاين هذا وكاين يجيو موراه وخد اخر ثاني مور ال S. كاين un autre paramètre لهنا, champ, il est réservé pour le gouvernement américain ou l'agent de sécurité américain. هاي حنا ماناش خدامين به اصلا, OK? تما حنايا لازم نعرفوا les contextes هذا. Alors هذا le contexte, généralement le contexte يجي le nom de contexte وفيه T بالتالي contexte T, d'accord? هنا le rôle وهنا unconfirmed. هنا قادر يكون بزاف les valeurs. لا ما كانش étiqueté، يقول لي واحد انا درت جبت un processus ولا جبت un programme il n'est pas capté par SELinux، واش يحط له هنايا؟ يحط له default T, un contexte par défaut. ما نعرفوش le contexte nécessaire لهذا يسموه عندك contexte par défaut. Par contre انا هنايا كي راني نشوف هذا الريبرتوار اللي راني فيه، c'est un répertoire تاع un utilisateur عادي في ال système. هذا يسموه home, user home. وكان نروح نشوف تاع l'utilisateur root، نشوف باللي هذا عندها un autre type اللي هو admin home. صحيح، admin home معناتها انايا باش utiliser حاجه لازم يكون عندي le privilège ولا le contexte nécessaire. وكان نروحو نشوفو حاجه في ال TMP، واش كاين هنا؟ TMP T, TMP T. نعاود نشوفو بلاصه وحده اخرى، etc مثلا هنايا، واش هو؟ C'est etc T. صح، ماشي كامل فيهم etc T، هذا système. صح، مثلا هذا حاجه تاع VMware. طيب، VMware Tools هذا هنا عنده un contexte اللي خدموا عليه les gens تاع VMware. قالوا حنا باش le processus تاعنا يت exécuter ونسمحوا له باش يتوشي في les fichiers تاعنا، لازم هذاك le fichier يكون عنده le contexte VM tools unconfirmed exec T. وهذا كيما كاين هنايا كاين على les processus. كيما نديرو PS، تشوفوا هادو، نديرو PS moins z ثاني toujours، عاود هنايا ثاني unconfirmed، معناتها n'est pas contrôlé par SELinux. صحيح، unconfirmed معناتها ماهوش contrôlé par SELinux. Par contre كان نديرو aux قادرين نطلقوا des exemples نتاع ها هو كيما هذا XDM T، هذا تاع graphique. Alors هذا تاع graphique. Alors هادو تسمى هادو les contextes نتاع un processus، كاين les contextes نتاع ال port réseau وكاين les contextes نتاع un contexte نتاع les fichiers. Alors كاين les contextes تاع fichier، contexte تاع port réseau، contexte تاع les processus. Ça y est، تفاهمنا دروك على les processus، واش هما plutôt l'utilité نتاع هادو. تسمى انا لازم حاجه باش نقدر les processus تاوعي يقدروا يتوشيوها لهنا، لازم تكون user home admin, d'accord? User home admin. Alors وكنديروها هكذا moins l، كيما هذا راها ب root. صاي وكريناها هنا. Admin كرينا حنا هنا، بصح هذا كي كرييتو، صاي كي كرييتو في الريبرتوار، هذاك الريبرتوار تاع utilisateur. انا دبر راسك انت root كما دخلني فيك، جبته عند l'utilisateur هذا. Pour moi انا راك عنده في الدار، صوالح اللي عنده في الدار تاعه، زعما باش كي نشوفوا بلي SELinux ماهوش un mécanisme اللي يحقر الناس، un mécanisme اللي كل واحد يدي حقه. تما malgré انت root، déjà ما كانش حاجه تخرج في root في super utilisateur كيما SELinux. SELinux il est capable يحبس ال root normal، يبلوكيه عادي. Alors du coup لازم كل واحد في بلاصه نتاع. Par exemple كي نشوف music، music c'est audio home، تما كاين audio home، لازم باش autoriser SELinux تقراه لازم يكون. تما حنا نابليكيو هادو قبل نابليكيو هادو. تما ما عندكش les accès هنا، غير ما تحلمش انك تاكسيدي ليه en utilisant les permissions ordinaires. Alors راح نديرو un exemple, d'accord? راح نديرو un exemple sur comment changer les permissions. نجيو لهنايا نعطيكم juste comment changer. Alors, moins Z majuscule, d'accord? Moins Z majuscule, c'est le paramètre ou l'option ls اللي تقدر تفيزواليزي بها les permissions SELinux. OK? Alors, chcon, c'est change context. Change context تعطيه type اللي راك باغي تبدلو والريبرتوار ولا le fichier. هنا معناتها هذا ال default باش غادي نشونجيها، رايح نشونجيها بهذا le paramètre httpd system contain t. واش معناتها؟ هذا الريبرتوار درته pour l'hébergement وعطيته 777 ويجي اباش يدخل له، والله ما راه داخل. علاش؟ Puisque كاين حاجه اسمها SELinux اللي مازال ما داش l'autorisation تاعو. تما باش حاجه تتبوبليا ويشوفوها الناس برا لازم يكون عندها httpd syscontain t، sinon ما كاش اللي يقدر يفيزواليزيه. ودوك نديرو un exemple sur l'utilisation تاع هذا، un exemple كيما هكا. وكاين restorecon على الريبرتوار، تريستوري له les valeurs par défaut اللي يعرفهم ال système، هادو les valeurs par défaut اللي يعرفهم ال système. ودرك نشوفوا كاش نجيبوا هاد les valeurs par défaut ونقدروا même نكريو des règles. هنا رايح نكريو حنا les règles بالاسم اللي نحبو حنا. Alors نديرو des exemples كيما هذا، par exemple تاع ال web. Alors sudo mkdir /web demo ونكري فيه الداخل touch /web/index.html par exemple. C'est bon? Alors انا وكان نروح دركا ندير sudo ls moins z d déjà نتاع le répertoire قبل، راح تشوفوا بلي عنده le contexte default t. نزيدو نشوفو تاني le contexte تاع le fichier تاني كيفاه. C'est bon? ما فهمتش امين lecture écriture. هنا كاع ما كاش حكايه تاع écriture lecture، انا نشوفو le contexte اللي راهو نعطيه. واش معناتها؟ معناتها اذا حبينا هذا يكون web، un contenu web،. Apache باش يقرا حاجه لازم هنا يكون HTTPD sys contain T, sinon ما تمشي لكش. Ça y est. Alors دوك نديرو un exemple هكا، دوك نديرو un exemple. Lecture écriture يجي. فهمتش، مانيش فاهم. La lecture و l'écriture اللي géré بال R و W لا علاقه كاع. L'accès هنايا، l'accès. لا لا، permis، permet يوسف يونس، il permet l'accès le fichier برا. من بعد نجو نابليكيو les règles, est-ce que lecture ولا écriture ولا هذوك يبقاو toujours ب la partie هذه، le comportement, d'accord? Alors لازم ماشي نفس ال contexte تاع HTTPD, d'accord? Alors هنايا باش نصحح لك، راني عارف بلي راك فاهم، mais باغي نصحح لك غير جمله باش تعاود تفهم بها bien الناس. خاص يكون le fichier autorisé باش ياكسيدي له HTTPD بال contexte تاعو. طيب، puisque HTTPD, le processus lui-même عنده contexte. Ça y est. تسمى هنا ماشي ال contexte ديالها يكون كيما ال HTTPD. لا لا، le contexte تاع HTTPD, il est autorisé, le processus, il est autorisé باش يقرا كاع les fichiers اللي عندهم هذا le contexte اللي يسموه HTTPD sys config, plutôt sys contain T, OK? Alors par exemple انا راني باغي نبدله هذا، باغي نبدله نديرها مش عارف انا admin home. Alors واش ندير؟ Chown -t, d'accord? ونبدلو le contain اللي راني باغي نديروه. Alors user par exemple, admin home t. على من؟ على /web. نقدروا نديروه على /web، ونقدروا ثاني هنايا toujours عندنا la notion تاع récursivité ونديرو récursif. تسمى كان نعاودو نقراو لا تبدل و même le contenu تاعو يتبدل. بصح il faut faire attention، هادو ماهوش un contexte par défaut, d'accord? ماهوش un contexte par défaut، هذا contexte انت لعبت عليه. ال contexte par défaut اللي لقيته نهار اللي كريته. Alors كان تغلط وتروح دير sudo restorecon -r ونديرو vv exactement، نطلعوا les niveaux de verbosité كي يكون يخدم شغل mode débogage نتاع /web. هنا كنت تشوفوا relabeling، ثم عاود اتيكتاه من جديد. واش دار؟ قال لك باللي هذا كان admin، بصح هذا normalement par défaut ما كانش هو ال default T. ثم ولينا غير situation اللي كنا فيها في البدايه، ايوا بال default T. Est-ce que vous avez question تاع دركا؟ Est-ce que vous avez des questions على l'utilisation تاع les contextes? C'est bon, رانا متفاهمين؟ Alors دروكا puisque رحنا تفاهمنا، واش رايحين نديرو؟ رايحين نديرو un exemple بال serveur web. هذا c'est un serveur web، ال web باغي نديرو هنايا. واش رايح ندير؟ رايح نانستالي le serveur Apache, d'accord, rapidement. C'est bon, دوكا راهو طلع. رايح نكتب un exemple تاع fichier de alors Linux from 0 نكتبوه وين /var www html index.html. هذا كي شغل راني باغي ندير un mon premier site اللي afficher لي une page web. ما نولوش في حاجة أخرى. Alors نعاود نشوف le contenu تاعو. صاي تسمى انا normalement كندير curl http localhost يطلع لي قال لي connexion refusée. واش هي connexion refusée؟ معناتها le système ماهوش طالع. هذا ما كان systemctl start http. شو راه مافيشي لي؟ مافيشي لي. Alors هنايا راح نديرو un petit changement en utilisant chcon, d'accord, -t, ونديروه add tmp par exemple t. شكون هو هذا؟ هذا نبدلو le contexte نتاعو، نتاكدو من ال contexte باللي بدلناه مليح. C'est bon, نتاكدو باللي HTTP راهو طالع، راهو طالع، ما عنديش problème. نعاود ندير curl من جديد، نشوفوا l'état نتاع SELinux هاو mode enforcing، ونعاودو نديرو curl من جديد. درت un truc autorisé. واش خرج لي؟ خرج لي la page par défaut. ها ماشي طلع لي normalement، هذا يطلع لي Linux. ما تشوفش يطلع لي، طلع لي le fichier d'erreur. هذا c'est un fichier d'erreur باللي ما كانش un fichier index. Alors انا وكان نروح نشوف /var www html راهو هنايا. حنا كاين وما قراش. الحاجه الاولى اللي تجي في بالنا انه عندنا problème تاع autorisation. واش ندير؟ ندير chmod 777. هذه الناس اللي كانوا يديروها index. اقول لك c'est bon دوك يطلع، ما يطلعش. حنا دوك ال best practice في ال diagnostic هنا واش هو؟ Getenforcing. شفت باللي les permissions اللي بدلتهم غير قليه، ياك. واش ندير؟ setenforcing 0 ونعاود نطلع، طلع لي normal. كي ندير getenforcing او permissive setenforcing 1 enforcing هنايا impossible de lire le contenu. علاش؟ Tout simplement كي ندير انا ls -z تاعي ls -z var www html راح نشوفوه باللي. Malgré 7 7 7 غادي نشوفوه formal. Malgré عندي كاع les droits possibles مانيش نقدر ن accéder له، معناتها باللي كاين حاجه واحده اخرى راهي تمنعني باش نوصل لهذاك le fichier. انايا درك في les permissions, c'est bon, راك في راسك باللي ما عنديش les ACL، عندي point 777 ما سلكتهاش. تسمى دروك niveau 3 تاع la sécurité اللي يجي لي في البال هو SELinux. درت انا set enforcing 0 طلع لي، تسمى c'est sûr et certain باللي هاد le problème il est dû à SELinux. Alors هنايا واحد si je pose la question كيش نقدر نرجع la situation كي كما كانت في البدايه؟ Déjà انا في البدايه ما شفتش هذاك ال index واش كان عنده comme contexte. Alors كيش ندير نعطيه l'accès من جديد؟ Alors هنايا الناس اللي راها déjà عندها l'habitude تسمع ب SELinux واش يقول؟ يقول restorecon. انا قادر نروح ندروك غير نقلع لكم ال partage ونبدل عفسه، ديروا restorecon ما تمشيش. إيه. Alors ديروا restorecon. Alors انا واش لازم نعرف؟ لازم نعرف مازال محمد المهدي هذيك les logs diagnostic avancé. حنا on suppose بلي حنا ما نعرفوش، حنا رانا نتعلموا Linux من ال zéro، كيف مازال ما نعرفوش وين جاي fichier log وكاش نروح fichier log، رانا ن diagnostiquيو بالحد المعرفه اللي عندنا. دروك عندنا ن poser question: est-ce que restorecon غادي تسقد لي الدعوه؟ نديرها restorecon -rvv /var www html، نعاود ندير curl من جديد، وهو طلعت normal la page تاعي وبدلت من admin home تبدلت لي رجعت HTTP. واش معناتها؟ معناتها واحد صاي معناتها واحد وكان ما دارش restorecon وراح دار هادي تتمشى. صاي ندير نعاودو لها. ولات admin ماش تمشي. واش ندير؟ واليوم ندير هذه. نعرف انايا نعرف باللي اباش لازمه هذه. واش ندير؟ هاي تتمشى. تسمى هنا عندي زوج حلول. اذا كنت نعرف انا اصلا ال contexte اللي لازم يجي، ما نحوس ندير restorecon ما والو. Pour l'instant, pour rapidement نخلي الناس ت accéder، لازم directement ندير دركا chcon. ما نعرفش ندير restorecon. صح restorecon لازم ن poser la question هذه مين راح تجيب هاد l'information. Alors les valeurs par défaut يجيبهم ال système منه. هادو هما كاع les contextes اللي راهم actuellement كاينين. غادي هذه وش معناتها؟ غادي نليستيهم كاع ومن بعد نحسب شحال كاين من شحال كاين من règle. هادو غير اللي راهم installés 6500 contextes، وكاين les contextes اللي تعاودوا، كاين les contextes اللي تعاودوا. تسمى واحد عاودو كي يشوف 6500 يقول les permissions رحمه. حنا RWX وواحد شعرها طلع معاهم 6500. تسمى نجيبو الشناوه كل واحد نحفظوه contexte كي نستحق قال نتايا جيب لنا ال contexte تاع هذيك. وهنايا question d'habitude، واحد كي يتعلم هادو دروك انا واش ندير؟ ندير هنايا grep نحوس غير على وين كاين /var/www/html، est-ce que تجيب لي حاجه؟ يا هما وين تلقى HTML. شو هاي ونت شو تاع upload. هذا وش هو هذا؟ شكون يعرف هذا؟ WP contain. هذا c'est quoi؟ هذا c'est WordPress، هذا c'est le contexte تاع WordPress. تسمى كاع اللي يكونوا في ال HTML ماشي شرط، ديروا حسابكم، ماشي شرط يكونوا كامل فيهم نفس le contexte، باش نتفاهموا مليح. كبروها هكا باش تشوفوا، خاطر كي نشوفوا هذا حنا اللي يهمنا واحد من هادو، ماشي même pas هذا، كان جهة واحدة اخرى، حتى وحده من اللي شفناهم ما راها هنايا. contain وين راه؟ ما كانش اللي درناها حنا دروك هادي. est-ce que راها كاينه هنايا؟ ما كايناش. هذيك راهي appliquée على كاع le contenu تاع /www. تسمى انا normalement ندير هكذا، هاي ندير هكذا وندير supérieur، نحل accolade وندير معاها slash. ها هو اللي عندي انا، هذا اللي عندي. شفت les logs في نفس الريبرتوار، في نفس الريبرتوار اللي هو /var/www، وكان نلقوا حاجة يسموها log لازم ال contexte نتاعها يكون HTTPD log. تسمى انا كي درت restore قبيلات وين راح هو؟ restorecon راح لهادي، راح ال semanage، شاف شكون هما /var/www HTML، le contenu تاعو واش لازم يكون فيه comme contexte، جابها منا، لازم يكون فيه HTTPD. تسمى وكان واحد يروح يبدل لك هذه هنايا، hacker par exemple لا بي باش يدير، يدخل هنا يبدل لك ضربك في حيط. خاطش علاش؟ لازم تعرف نتايا ال diagnostic نتاعك كاش يكون. كي تبدي diagnostiquer واحد كي يكون méthodique في ال diagnostic تاعه حتى حاجة ما غادي تفوته. Alors نعاودو، احمد رويبي قال لك ما فهمتش restorecon واش دير. Alors restorecon تريستوري les contextes par défaut، ça y est appliquer le contexte par défaut اذا كان كاين في هاد la liste. Ça y est كيما دوك انا وكان نحوس على /web اللي درناها قبيلات، est-ce que كاين عندها un contexte؟ ما عندوش. كاين هذا تاع Zabbix حاجة واحدة اخرى كاع. حنايا /web directement ما كانش، تما la valeur par défaut تكون default t، sauf اللي كانت ديكلاريها. بصح حنايا في le cas تاعنا كي درنا restorecon هادي restorecon -r c'est-à-dire récursif، هو يروح يرفد هذا كيما راه ويروح la liste نتاعه نتاع كاع les contextes اللي كاينين. عندي /var/www ownCloud، لا ماشي هذا، هادو لا لا upload site، حنا عندنا directement index، تما لازم يكون في ال HTML directement. هذا HTML راهو في /www بال étoile، هذا معناتها كامل le contenu تاع www. اذا ما كانتش une règle وحده اخرى اللي تقول explicitement ها هو ال contexte تاعو، تسمى انا هذا وش هو ال contexte تاعو؟ هذا رفد هذا حطه على le fichier اللي كان كاين هنا. C'est bon احمد؟ Alors, deuxième question. Par exemple, on installe une nouvelle application avec son propre contexte. Donc, il faut étiqueter les fichiers par ce contexte qu'on veut que l'application les utilise. اللي كان عندها le contexte déclaré par défaut، هي كي تتانستالي دير هذه الخدمة، ماشي انت ديرها. وهذه الخدمه اللي دارها HTTP. HTTP وحنا درنا HTTP sys contain، حنا بدلناه، حنا درنا فيه المشاكل. هو par défaut جا tranquille مع SELinux. تما انت واش عندك لهنايا؟ عندك انك تجيري les règles اللي ما همش كاينين par défaut. تما انت جبت application في SELinux، ما كانش حاجه تقول باللي كاينين تماك. هنا انا نجيريهم وحدي. مثلا انايا درك غادي نديرو un exemple. هاي l'exemple واش هو؟ كاين les cas وين l'admin يدو détecter. راح نديرو exemple درك، نعطيكم exemple. حنا قلنا grep document root /etc http conf httpd. راكم تشوفوا هذه واش درت بها هاد la commande. ال document root هو le répertoire d'hébergement par défaut نتاع اباش، فهمنا؟ C'est le répertoire d'hébergement par défaut تاع اباش. هاد déclaration تاعه وين جايه؟ تروحوا لهاد le fichier، كاين كلمه document، راه يقول لنا باللي /var/www html هو l'emplacement وين تحط صوالحك تاع ال web، sinon ما يطلعوش. Alors حنايا هذا لا حبينا دروك، حنا عندنا هذا اللي درناه، باغي نبدلو هذا. Alors لا شفيتو على هذا، دروك راح نديرو فيه un autre contenu. Alors SELinux وين نديروها؟ /web index. صحيح، شوفوا le contenu تاعو. تسمى انا درك وكان نبدل هذه هنايا، راح نبدلوها نرجعوها /web. واش معناتها؟ معناتها شونجينا l'endroit par défaut نتاع ال web، l'endroit par défaut نتاع ال web. Alors واش راح ندير؟ رايح نروح لهذا le fichier هذا ونبدل document root. شوفوا وين راه. Alors هذا غادي نبدلو نرجعو document root هنايا ويب. كاين حاجة واحدة أخرى لازم تاني نديرها، c'est que هذا ال directory تاني لازم يتبدل يولي ويب. هادو c'est les changements juste pour l'exemple، ما يهمناش حنا هذا l'aspect. صحيح، هادو l'accès اللي هنايا ال directory، le reste ما يهمناش وين غادي يحطه. C'est bon. وكان ندير grep document root، ها هو document root تاعي الجديد، هذا راهو commenté. تسمى انايا normalement وكان دروك ندير curl من جديد، نشوف le contenu تاع ال web، normalement يجيب لي، ما يجيبليش Linux from zéro، curl يجيب لي SELinux. بصح انا مازال ما روديماريتش ال service باش يعرف باللي كاينه role httpd، ونعاود ندير curl، جاب لي هذيك الحكايه. معناتها كاين problème اللي راهو عندي هنايا، راهو عندي في ال contexte، راني sûr et certain. ls -l d نتاع الويب. واحد درك باش يرجعه normal، normalement يشوف /var www html، تما انا خصه يكون كيما هاك. واش لازم ندير دروك؟ chcon هكا -t، نرفد هذا كيما راه. ونابليكيه على /web d'une façon récursive على الريبرتوار وعلى المحتوى تاعه. هنا ما تستحقش redémarrage تاع ال service. هاي SELinux. بصح غلطه restorecon -r تاع الويب، دخلنا في حيط، خاطرش هو يروح يجيب les valeurs par défaut اللي كاينين في ال système. حنايا قبيلة تشوفنا باللي ما عندناش une entrée في les variables par défaut ولا les contextes par défaut اللي تقول باللي /web خاصة httpd 6 par exemple contained. هنايا نولوا la remarque اللي دارها امين، كاين des cas وين لازم ال admin هو اللي لازم étiqueter، هذيك لازم هو étiqueter، d'accord. قبل لا نوليو ال étiqueter، alors هاي la façon اللي واحد étiqueter بها un répertoire. Alors semanage fcontext -a pour ajouter le contexte اللي راك حاب تاجوتيه و le répertoire ولا ال fichier. كي يكون بهاد الكتيبة هكا، surtout منا من مورا هادي معناتها الويب و l'arborescence اللي طاحت تحته، ال web و l'arborescence تاع تحته معناتها هي entre parenthèses slash point étoile وال point d'exclamation برا. Alors هادي لهنايا normalement مانيش نبارطاجيها معاكم. Alors لهنايا هادي semanage fcontext باغي نشونجي le contexte -a -t httpd-6 contained هنايا /web. وهاد الكتيبة هنا اللي في التالي اللي بدي من ال parenthèse حتى ال point d'exclamation، هذه معناتها كامل l'arborescence. وكان واحد فيكم يغلط يروح يدير slash étoile دخل في حيط، ولا يدير غير /web، غير /web اللي تموديفي كي دير restorecon. تسمى انت لازم ترفد هادي تاكالي هكا. تسمى نعاودو نوليو حنا l'exemple نتاعنا. Alors واش لازم نديرو؟ Semanage d'accord fcontext -a -t، نرفدو حنا هادي ونموديفيوها باش ما نعاودش نكتب، باش حنا ما نسحقوش هادي كامل. على من؟ على هذا هذا واحد فؤاد intelligent في الكتيبة تاعو باش ما يخسرش. تما هنايا درنا le contexte par défaut نتاع /web، ديكلاريناه باللي حاجة تكون في ال web répertoire web، ها le contexte تاعو، واي حاجة داخله في هذاك الريبرتوار لازم تدي هذا le contexte. تما وكان نعاودو نديرو semanage ونديرو grep، ها خرجت لنا نتاع جديد contexte تاعنا. هذا c'est un contexte ما جاش par défaut، انا زدته، d'accord l'admin هو اللي زادو لهنا. donc وكان ندير ls -z d تاع /web راهو default، ال curl ماهوش يخدم. تسمى واش راح ندير؟ نجيبو restorecon اللي درناها قبيلات، غادي نديرو ال v هنا باش نشوفو واش راهو يصرى، وتشوفو باللي ما default رجعه HTTP contained، معناتها دي ابليكا ال contexte. اللي زدتهم انايا، ماشي les contextes اللي هذاك le contexte ما كانش par défaut. ودركا curl تخدم normal. تما نتايا بكري كانت سهله اباش كان تحب تبدل له ال document root تاعه l'endroit par défaut pour des raisons de sécurité، واش دير؟ تبدل وتخدم و allez-y. جماعه اللي désactiver SELinux هكا وتخدم. Est-ce que صعيبه انه يدير هاد deux cas وتولي la sécurité تاعها fois 100؟ خاطش انا غادي ن schématiser لكم دروك le cas تاع اباش واش يصرا فيه، d'accord؟ باش تعرفوا SELinux الخدمه نتاعو كاش تصرا. Alors خلينا نشوفوا هذا ensemble. Alors normalement انا عندي هنايا اباش، صحيح؟ Alors Apache par défaut وين يقدر ي accéder؟ Le répertoire de travail تاعو par défaut هو /var/www/html. هادو عنده l'accès وما يستنى حتى واحد يقول له لا، صحيح؟ هذا c'est l'exemple. تسمى هذا يقدر automatiquement ي accéder لهنايا directement. Oups، خطأ في العنوان. او هذا يقدر ي accéder normalement لهذا، صحيح؟ بصح المشكل انه يقدر ي accéder لواحد deux endroits واحد اخرين اللي normalement ما عندهاش le droit ي toucher فيهم. كاين واحد هنا un exemple، حنا اللي يهمنا هذا l'exemple اللي هو danger، اللي هو /tmp. شفيتو علاش يقدر ي accéder؟ Puisque هذا فيه 777 يقدر يكتب يدير فيه واش يحب. Alors انايا دروك واش لازمني ندير؟ هذا نتاعنا الاول وهذا الزوج. Alors اذا كان يونس ما تحتاجهاش في ال upload تاع fichier، ما تحتاجهاش. كاين mécanisme دروك la plupart عندهم في /tmp تاعهم في ال var www كي تخرجها من l'arborescence erreur sécurité. Alors نشوفو دروك ال mécanisme نتاع alors اذا كان en mode enforcing، صحيح؟ هذا يسموها l'autorisation. هذه قلنا يسموها autorisé. هذا كي يكون SELinux en mode permissif. D'accord؟ تسمى des requêtes يفوتوا لهنا normal، صحيح؟ Des requêtes يفوتوا عادي لهنا. La seule chose c'est que permissive راح يبعث les logs. بصح l'accès il est autorisé. بصح كي يكون en mode Oops. كي يكون en mode enforcing هنا غير نسى، هنا راك en mode enforcing. تسمى هنايا عنده زوج شوارح، drop يحبس l'accès en plus يلوغي باش تعرف شراه يدير exactement. Alors معناتها هنايا كي يكون SELinux تسمى l'accès يكون لك نتايا autorisé en tant que serveur Apache غير هذا، و le reste ما تشوفهش كاع. صحيح؟ بصح كي تكون en mode permissive راك accès عندك هذا autorisé، بصح هذا تقدر تاكسيدي. و SELinux واش يدير؟ يبعث des logs يقول لك باللي normalement Apache ما يتوشيش هنا، ما تعرفش راه يدير هنا. انت واش راح دير؟ Mais pour des raisons de sécurité tu vas passer en mode enforcing. En mode enforcing خليه يضرب غير الصح. بس كي تكون عندك 5 اباش الناس déjà في واش يديروا؟ يابلوديو في ال tmp des scripts ويكزيكوتيوهم. ايوا من تما تبدي l'attaque. هذه attaque banale هذه تاع عام دقيوس. Est-ce que c'est bon? C'est bon? Alors هذا le cas نتاع ordinaire. دوك نشوفوا le cas واحد اخر اللي وين يكون عندنا اباش Apache par défaut ياكسيدي لهنا. انا واش رايح ندير؟ راني رايح ندير un nouveau répertoire اللي هو /web يولي هو document root نتاعي، يولي ال document root نتاعي. Alors هنايا هنا واش هما les étapes اللي لازم نديرهم؟ D'accord. Alors l'étape الاولى create the default context for /web ويكون de type HTTP D quelque chose. Ça dépend تاع le type اللي راك باغي ديره نتايا، ça dépend l'application تاعك واش دير. هذيك من بعد l'étape الزاوجه واش دير؟ هنا عادة change the document root. Change the document root. Alors هادو les étapes اللي تفوت فيهم باش دير هادي. Alors لهنايا عادة changer document root. Il est obligé puisque ماهوش par défaut /web. انا راني حاب ال web هو اللي يولي héberger les applications web. Par défaut هو /var/www html. كاين d'autres méthodes يخدموا بال virtual host وكذا منا، mais حنايا en tant que des débutants راحنا نمدو في les trucs basiques اللي واحد débutant كاش يديرهم، هذا ما كان. Alors, mais TMP نحتاجوه في ال upload، تفهمنا عليها هذه، ça y est. ها لو كان نخدمو ب /var, ça ne pose pas de problème. Pour des raisons de sécurité, الناس la plupart du temps يشونجيو les valeurs par défaut, d'accord? Les valeurs par défaut باش l'endroit d'hébergement كاع الناس على بالهم باللي /var/www html. تسمى وكان واحد ي pénétrer le système تاعك يروح directement، راه عارف وين يمشي. بصح وكان ما يكونش عارف، راك نقصت déjà، غادي تربح الوقت انه خاصه يعرف وين جا le nouveau endroit d'hébergement، وهنا ال risque يدير غلطه وتفيق له. هذا c'est juste un exemple, mais c'est pas un truc vraiment général. Alors هذا on a schématisé donc l'utilité نتاع l'utilisation de SE Linux. Alors نرجعوا ل SE Linux toujours، غير باش نوريكم حاجه واحده اخرى جديده. C'est كل حاجه اللي شفناها، شفنا semanage, d'accord? Semanage fcontext. كاين حاجه يسموها port -l، وهما كاع les ports اللي gérés par. راح نشوف les ports تاع Apache، grep HTTP. لهنايا HTTP port، هذا هو، هما les ports autorisés عند SE Linux. راك تشوف باللي par défaut 80 81 443 488 8008 و 9 و 404، هادو les proxys، هادو généralement c'est les ports تاع proxy. هادو par défaut راهم autorisés. تسمى واحد وكان par raison de sécurité يقول لك انا ال port réseau راهو 80, plutôt port Apache راهو 80، رايح نرجعو 80 90 80 90, c'est-à-dire 8090. هنا le serveur web تاعك عمره لا يولي accessible، هاي عمره لا يولي accessible tout simplement. خاطش علاش؟ لازم هنا ينزاد le numéro هذاك. Donc نتايا وكان نمشيو par exemple نديرو un petit test. هو ال port par défaut. هذا نشونجيوه ونرجعوه 90، c'est bon. نعاودو ريلوديو système، reload httpd. طيب، نعاودو نديرو curl تاعنا، connexion refusée sur le port 80. Déjà ما نقول لك انايا اصلا port 80 مانيش نشوف فيه. 90. عبد الغني لعبتها خشينو وخرج فيك SE Linux، اسمح لي خويا. Alors هنايا راك تشوفوا باللي كي ندير systemctl رايحين نديرو، شوف، خليونا نشوفوا هاد la situation en tant qu'admin système، انا comment je dois réagir. عندي problème نتاع le port 80. قال لي le port هذا ماهوش محلول. Déjà, je dois chercher est-ce que le port هذا il est ouvert ولا لا لا. Ça y est, 80 90. يقول لي HTTP، يقول لك كاع ماهوش كاين. Tcl status HTTP ماهوش طالع كاع. هاي انت روح حطها لواحد يخدم في الويب وقول له هاد l'erreur خرجها لي وين راها. Même explicitement هنا ماشي يحكي علاش تبلوكا. يقول لك ال port هذا مانيش قادر نخدم عليه. Cannot bind port. او هنايا بدا يحكي دركا le port 90 80، يقول لك هاد le port مانيش قادر نتوشي فيه، permission denied. شوف هادي c'est une erreur نتاع SELinux. تسمى واحد باش يعرفها باش يدير set enforce zéro باش يتاكد 100% باللي SELinux، ما يقدرش يخلط، sinon تصرى لك des problèmes. او écouter على ال 80 80، تسمى انا automatiquement تاعي يخدم دروك normal. بصح le problème غير ندير set enforce 1 déjà redémarrage نتاع ال système bye bye. Mais ال service اصلا ما ديماريش. علاش؟ باش قلنا باللي SELinux كي نروحو نشوفو ps aux grep httpd هو راح نديرو له moins z باش نشوفو le contexte تاعو. تشوفو ال contexte تاعو لهنايا، c'est un HTTP HTTP T، d'accord، c'est un HTTP T. لهنايا مهم هاد l'accès دركا باش ياكسيدي هو لل port، لازم ال port نتاعو يكون ال 80 80 هذاك يكون لهنا، sinon Apache اصلا ما ديماريش. ماهوش يولي ماشي accessible، ما عندوش كاع le droit يديماري. علاش؟ Parce que le port il est surveillé par SELinux، و pour lui SELinux Apache عمره ولا يقدر يتوشي في حاجه من غير هاد les ports. تما même راك autorisé بال firewall، SELinux ما اوتوريزاكش عمرك لا فوت. رغم لهنايا واش لازم دير؟ Semanage étiqueter le port moins a moins t، هنايا le port c'est le port. خصني نشوف نفكر الهاد تاعو. Alors moins A add moins P protocole وال port. Alors, C, store, moi, help. Point T. HTTPD port T وهنايا moins P 80 90 sur le port, sur le protocole TCP. Protocole, oups, 80, 90. R range, احنا ماشي range، هنا عندنا directement ال protocole. علاش ال port راني دايره؟ بروتوكول لنا moins P TCP le protocole moins R une seconde تفكر هذا بروتوكول. Supprimer HTTP moins R c'est le range. احنا ما عندناش range، عندنا غير port وال protocole TCP. Port option une seconde. H for add يا الله شنو غلط. 1P 1P TCP le port 90. Espace au lieu de slash نيشان هي. خطأ. Alors, avec un grep actuellement, vous êtes dans la liste. Si je vais faire un systemctl status HTTP, مراهوش طالع، نعاودو نطلعوه، نعاودو نشوفو status طلع normal، ونديرو le dernier curl نتاعنا يتمشى normal. Alors ça, c'est juste un exemple sur l'utilisation تاع les ports. C'était pas prévu اصلا نهضروا على les ports, mais puisque حكينا نحكيو عليها. Alors كاين semanage aussi, semanage booléen، هذا تاني moins l. هادو c'est déclencheurs اللي نديروهم على في l'accès لل système. Alors, je vous donne juste un exemple. Un exemple تاع home there. Alors, home dir, un exemple. Alors, هذا malgré Samba, par exemple, راهو عنده tous les accès possibles, d'accord؟ بصح ما عندهاش tant que هادو راهم off، كاع les accès راهم possibles ب les contextes، ب les ports, tout. Malgré ça, ça marche pas puisque خاصها une autre autorisation à travers les booléens. Est-ce que un utilisateur système, il a le droit de faire partir d'un partage Samba؟ معناتها انا داروا serveur Samba وانا utilisateur simple، ما همش دايرين ال partage، صح انا نقدر نبارطاجي وحدي. هما les contextes تاعهم راهم دايرين، عندي contexte نعرفو وبارطاجيت و ça marche pas. خاص هادي تندار en mode on، وحده temporaire، وحده en mode permanent. Alors هادو grosso modo les واحد دروك كي poser la question: انا هاد les contextes وهاد les ports وهادو من نجيبهم اصلا؟ D'accord، كاينه une option moins k SELinux, c'est le man، نحوس كاع les man اللي كاينين تاع SELinux, d'accord؟ Par défaut ما يجوش مانستالينه. SELinux devel, normalement devel، راني شافي على الاسم. Policy devel، هذا yum install -y. هذه la documentation complète على كاع les services les possibles يكونوا كاينين، ويعطيكم automatiquement les informations على un service ولا un processus donné، واش لازم له يكون باش يخدم ب SELinux, d'accord؟ واش لازم يابليكي comme contexte, comme booléen, les ports، كان يحب يموديفيهم كاش موديفيهم. هاد les informations complètes يجو à travers l'utilisation نتاع SELinux policy devel. Alors, en attendant نكمل téléchargement تاعها, d'accord، راح نروحو نرجعو لل diapo. Alors, un petit récap sur les contextes. هاد la partie, elle est très importante. علاش? Puisque n'importe quel processus ou bien service اللي ما عندوش le droit يتوشي un répertoire ب un contexte donné, impossible يتوشيه. Vous le changez manuellement, possible, mais d'une façon définitive, il faut ajouter هذاك le contexte, les valeurs par défaut تاع SELinux ينزالوا بال fcontext -a pour ajouter, -t le contexte اللي حاب تزيده و le répertoire اللي حاب. هاد الحكايه كامل غير باش تجيري les droits نتاع الريبرتوار. شفتو قبيلات بلي 7 7 7 7 وماهوش accessible. علاش? Par rapport les droits اللي راهم عندنا, par rapport les droits اللي راهم عندنا. Je vais vérifier est-ce que هذا كمل. Donc, une fois غادي يكمل, on va voir comment chercher le bon help في SELinux بلا ما تروحوا ل Google, directement sur place. Alors طارق, déclencher واش خدمه تاعو? C'est des autorisations, c'est-à-dire sur un répertoire donné, par exemple, كاين le contexte. En plus, هذاك le répertoire, il est protégé par un autre paramètre اللي هو un booléen. لازم هذاك le booléen يكون on باش نقدر انا ناكسيدي لهذيك la fonctionnalité. تسمى برا من ال contexte كاين حاجه واحده اخرى يسموها booléen. Là, c'est un autre paramètre à prendre en considération. Par exemple, كيما مدينا نعطيكم un autre exemple اللي تعرفوه كامل. نتوما كي ديروا Apache, Apache par défaut, d'accord? Apache par défaut اوتوريزيك باش تيبرجي les utilisateurs, c'est-à-dire واحد يدير localhost deux points, par exemple, plutôt tilde بويدا, معناتها le contenu نتاع pub راهو utilisé l'utilisateur بويدا, il est capable باش héberger le contenu تاعو. دوك ندير لكم un exemple يكمل هذا وندير لكم un exemple باش تشوفوا فيه bien comment ça se passe, باش هكذا au moins تفهموا ça sert à quoi. L'utilité ولا تاع un booléen, d'accord? وش اطول هذا. Pas forcément, Tarek, il est orienté utilisateur, il est orienté par rapport au process. Le process خصو une fonctionnalité لازم يجيبها من. On va faire un petit exemple, d'accord? Alors غادي ندير غير vérification. Allez. Je vais rendre activer la gestion des utilisateurs. D'accord? Par défaut, راهي désactivé. Oups. نأكتيفيها. Ça y est. نعاود نشونجي غير ال modification اللي درناها قبيلات، نرجع لل port 80. Systemctl reload httpd. Alors لهنايا انايا normalement, en tant qu'utilisateur simple, نقدر ناكسيدي لل site web personnel تاعي. غادي نخرج من ال root en tant qu'utilisateur simple باش نيبرجي. Des sites ونقدر ن accéder لهم بال HTTP localhost. هنايا ça dépend شي يكون عندك l'adresse. ندير tilde بويدا، هذه ينف هاو permission ما راهش كاين déjà. تسمى باش واحد ي héberger وحده par exemple في الجامعه، باش l'administrateur système يعطي l'autorisation les enseignants، كل واحد يجري l'hébergement تاعه، واش يدير هو؟ mkdir public HTML. دوك نشوفو ls moins z par défaut وين راهو public HTML. راك تشوفوا باللي جاره HTTP user content، تسمى point de vue contexte راهو bien. رايحين نديرو echo home page، نديروها dans un fichier public HTML index.html. Ça y est. Alors normalement انا دركو كان ندير هكذا ندخل normal permission denied. واش ندير؟ ندير set enforcing 0. كاين حاجة واحدة أخرى تاني. Home. Play. What? وش درت؟ Je dois juste. Alors لهنايا on va chercher. هذا راهو يخدم normal mais donc fcon او permissive. Si je passe en set enforcing 1, oups، هنايا تعاود تخرج لنا erreur، خرجت لنا erreur permission non accordée. حنايا الحاجه الاولى اللي غادي تجينا فريصالنا نديروها point z، نشوفوا le contexte نتاع public HTML. Alors index راهو عنده le contexte nécessaire. C'est pas HTTPD system content, c'est HTTPD user content. Il y a un problème لهنايا. دروك حنا واش لازم واحد لازم normalement يقرا la config نتاع plutôt le man تاعو. Alors واش دير؟ دير man moins k httpd SELinux. ما راهوش كاين خاطر tout simplement مازال ما Alors, SELinux. On a une. Policy. Semanage booléen moins L، راح نشوفوا بلي عندهم علاقة بال HTTP. Alors, un grep HTTP، هنا يخرجوا لنا كاع اللي عندهم علاقة بال HTTP، d'accord. بال HTTP هنايا si on fait un، نطلعوا غير شوية الفوق لهنايا، راح تروحوا تشوفوا كاين quelque part enable home dir، تشوفوا فيه هنا enable home dir، allow httpd to read home directory. Par défaut il n'a pas le droit يقرا. تسمى حنا واش لازم نديرو؟ لازم هادي نبدلوه، d'accord. Alors get se booléen راهو off، واش نرجعوه؟ On. نعاودو نديرو get غير on، نروحو لل curl دركا، هاو يمشي normal malgré get enforcing راهو en mode enforcing، c'est bon. هادي تما انا واش اكتيفيت un booléen اللي يسمح le Apache باش ياكسيدي ال home directory، خاطش par défaut راكم شفيتو عليها، par défaut Apache عنده le droit ياكسيدي غير les répertoires نتاعو اللي destinés ليه. وجدوا les contextes في ال public HTML، حطوهم normal، بصح داروا une condition: ما نعطيش l'accès ال Apache باش يدخل لل home directory حتى يوتوريزيه le super utilisateur. كي اوتوريزيه رانا موجدين له automatiquement les contextes nécessaires. نعاودو، alors حنايا كي اباش يجي مديماري يطلع ال processus، كي انت دير HTTPD، plutôt HTTP localhost/répertoire، الحاجة الاولى اللي يديرها اباش يروح ياكسيدي لهذاك ال répertoire، OK. كي يجي اكسيدي له يشوف les droits، déjà les droits تاع ال système RWX عنده accéder، يزيد يعاود يدخل، من تما يخرج SELinux يقول له est-ce que بال contexte اللي راهو عندك en tant que de processus vous êtes autorisé باش تاكسيدي ال répertoire X اللي راك حاب تدخل له، اللي ال contexte تاعو Y، يدير une correspondance est-ce que autorisé ou non. يشوف في ال default par rapport les trucs par défaut، Apache عنده le droit باش يدخل، c'est bon. تفاهمنا وشفنا باللي حنايا ls moins l public HTML par défaut عنده le contexte. بصح المشكل انه في ال mentalité نتاع SELinux Apache عنده بلاصة واحدة اكسيديها، هي /var/www، من غيرهم ما يخرجش. واش قال لك؟ قال لك on doit lui donner l'accès ل d'autres répertoires. اي قال لك oui، mais ماشي غير اباش، كاين ثاني d'autres services. قال لك non، donc au lieu ajouter des contextes ونخلطو فيهم، on va ajouter des règles ب des déclencheurs ولا ب des booléens. قال. اذا كان عندك le contexte nécessaire. En plus, deuxième autorisation, puisque خرجت من ال répertoire اللي destiné ل Apache، خرجت لبلاصه واحده اخرى، est-ce que tu as le droit باش تروح تما ولا ما عندكش؟ Alors هنايا كاين booléen في اباش يقول لك user, d'accord, user home HTTP enable home directory. واش معناتها هاد ال booléen؟ هاد ال booléen غادي يعطي un accès l'utilisateur processus, plutôt ال processus Apache، باش ي accéder ل /home*/public HTML, quel que soit l'utilisateur. هذه وش معناتها؟ معناتها تعطي Apache HTTPD l'accès. تعرفي هذه on va la schématiser هكذا تفهموا بها bien. Alors هذه Apache par défaut يقدر ي accéder غير لهنا، صحيح، par défaut يقدر ي accéder غير لهنا. بصح من بعد حنا صبنا un autre répertoire في la config نتاعو يقول لك باللي /home/*/public HTML، هذا يقدر ثاني accéder له، صحيح. Normalement انا عندي l'autorisation لهنايا باش ن accéder لهذا، tout simplement خاطرش عندي les contextes nécessaires. بصح انا d'origine ما عنديش l'autorisation نخرج منها، تسمى خاصني autorisation pour accéder لهذا le contexte، ما عنديش فيه problème. هذيك l'autorisation تفوت à travers un booléen اللي هو HTTPD enable home dir. هذا كي يكون on عادة تقدر تدخل، بلا به هذا الطريق عمرك لا تقدبها، خاطر d'origine عندك غير هذه اللي autorisée. تسمى ماشي معناتها، واش ال résumé كاع من هذه، ماشي معناتها انك n'importe quel répertoire اللي هو système و protégé par le système تقدر تروح تبدل له غير ال contexte يروح له ال processus normal، impossible. Un répertoire تكريه انت وحدك، انت حر فيه، صح. Tous les répertoires تاع ال système sont protégés par défaut par rapport SELinux. C'est bon. Alors طارق، معناتها حتى اذا كان عندك le contexte كاين ما تقدرش تدخل tant que l'autorisation ما جاتكش من عند SELinux باش تروح لهذاك الريبرتوار. ثم عندك هنايا ماشي غير ال contexte، كي تكون في الريبرتوار نتاعك autorisé par défaut. Autorisé par défaut، حنا قبيله كي بدلنا slash رجعنا الواب هنا، رحنا اوتوريزيناه في ال config، قلنا له بلي /web هو le répertoire de travail نتاعك par défaut. تما اباش كي يطلع يقرا ال fichier هو pour lui داره جديده هي /web، تما راهي باينه وين نبدلوها. بصح من غير هذه ما يقدرش يروح حاجه وقت اخرى par règle، هذه les règles تاع SELinux. بصح هو لازم يروح لبلايص وحده اخرين، باش يروح زادوا une condition وحده اخرى هي est-ce que نقدر نروح ل un type de répertoire bien déterminé. Par exemple لهنا c'est les utilisateurs نتاع ال système اللي هو home directory اللي جايين في /var/home. خاطش نتوما وكان توليو دركا نوليو لهنايا. ونديرو par exemple semanage fcontext -l ونحوسو على /home. Oops. Automatiquement راح تلقوه quelque part. خصني ندير له عليه grep وحده اخرى باش نخرج public HTML. ها هو عندك. ها هو public HTML او déclaré déjà. قال لك في /home quel que soit le début نتاعه وفيه public HTML، هذا automatiquement نعطيوه تسمى par défaut le contexte اللي géré. بصح ما عندكش le droit تدخل tant que le déclencheur ما عطاكش la main، tant que هذا ماهوش par défaut. Alors il faut faire attention وكنديرو semanage اليوم تروح semanage booléen -l ونديرو directement grep على هاد le charger réseau بحيث. D'accord. راح تشوفوا بلي هنا ouvert وهنا fermé. علاش؟ Alors pourquoi لهنايا هادي fermé؟ ماهوش permanent. هذا تسمو كان تروديماريو ال système عاود يولي fermé من جديد. تسمى هذيك باش ديروها set booléen اللي درتوها قبيلات هادي باش تولي permanente لازم ديروها بال -b. باش تولي ال modification permanente لازم هادي تولي بال -b. هنا il va changer carrément في la config par défaut تاع ال système. وهنا par exemple هنا وكان نديرها هكذا off، بصح ما نديرهاش d'une façon permanente، رايحين ندورو ديرها rapidement en mémoire. شتو déjà mais ça prend pas du temps. هنا راك تشوفوا باللي هذه راهي fermée automatiquement كان تروديماري تولي ouvert. Alors هذه la différence بين l'utilisation تاع -p وكان نعاودو نرجعوها في ال -p on plutôt بال -p هكا on في ساعة يديرها. كان نرجعوها off بصح بال -p permanente ça prend du temps. تحس باللي c'est pas la même chose. الاخر changea في ال mémoire rapidement، mais هذا راه يشونجي quelque part في les paramètres نتاع ال système. C'est bon؟ Est-ce que vous avez des questions على SELinux؟ Alors, بندير man -k -SELinux. Oops. مش عارف علاش ماشي يجيبهم، pourtant انستاليناهم. دركا عاد راهو يدير في تشوف هما les man اللي يطلع فيه. Donc, il y avait carrément un problème تاع SELinux par rapport les man. Abdelghani, policy core util devel, pas forcément. Sauf que كان هذه في la version 8. هادو كاع les pages man غير تاع SELinux. روح جماعة اللي كانوا يخدموا معايا على OpenStack، تشوفوا هذه Glance API SELinux، c'est une page spécialement pour les accès SELinux في Glance API. Alors نتوما غاش تجيروهم، يجيرو هادو HTTP، هما تاع HTTP. Alors دوك نشوفو حنايا تاع HTTP، OK، تشوفوا بها باللي à travers هذاك le fichier man قادر اصلا ما تخرجش كاع من Nginx. لا لا، c'est pas le même process. Nginx automatiquement يكون عنده تاعو يونس نتاعو normalement par défaut. Alors قال لك باللي كاين des fois des applications كي تجو تانستاليوهم يقول لك par défaut ديزاكتيفيو SELinux puisque ما يخدموش. هذوك généralement الناس ما يكسروش يصانهم، هذا ما كان. C'est-à-dire من بعد واحد بال troubleshoot تاع SELinux يقدر يكري des contextes، يبروبوزيهم لك carrément SELinux، تقدر تكري des contextes ويتمشاو لك عادي، d'accord. Default context automatiquement غادي يبلوكيك، parce que الا كان ما مشاتش default context راح يبلوكيك. Mais il faut chercher un autre contexte اللي يقدر يعطيك l'accès. هي généralement كي تانستاليو SELinux يجي معاه un serveur de troubleshoot، un serveur carrément الخدمه تاعو le troubleshoot، هذاك يعطيكم même les solutions. نقدروا même درك نديرو une petite démonstration. طيب، دوك نديرو une petite démonstration ونشوفوا كيش يدير، يعطيكم هو la réponse كي يصرا عندكم un problème نتاع SELinux، d'accord. نخلو هذا يخدم لنا، نروحو ناكسيديو من جهه واحده اخرى. Alors خلينا نخدمو على هذا دركا. Man -k -SELinux. مازال ما كملتش. هاي تي SELinux، ها هو ال man تاع اباش. صاي يقول لكم ها وينات les informations كاش تعلموا تخدموا عليه، d'accord. Alors لهنايا ويبدي لك من بعد يقول لك هذا كاع les processus اللي كاين possible Apache وش يديك comme contexte تاع processus. من بعد يهود لك ال booléen، ها ال booléen: if you want to allow HTTPD to use build scripting, you must turn on the boolean enabled by default. On sait jamais، هاكاش دير لها وداير لكم ال P. صاي كملنا دروك. هادو كاع les booléens اللي كاينين في SELinux غير تاع اباش. من بعد دوك يجي les ports، هما كاع les ports اللي كاينين، d'accord. يقول لك هادو les ports اللي يتحلوا par défaut. ومن بعد يعطيكم manage file. هما كاع les كل واحد واش لازم له. هذا ال contexte، وال contexte وين راهم كاع les répertoires اللي فيه. صحيح، هذا file context. ها هما يمدوا لكم les exemples كاش تخدموا، وها هو يقول لك تحت كي تكمل دير restorecon -r -v باش. واش خاصك اكثر من هكا؟ Impossible، impossible تصيب اكثر من هكا. هنايا بل ما تستحقش اصلا تروح الانترنت باش تحوس. C'est des exemples واجدين هنايا à utiliser، تسمى قادر منا ما تخرج. Alors راح نديرو غير l'exemple اللي رحنا شفناه قبيلات. نوليو هنايا باش ما نعاودش S set boolean رجعناه off. صاي، رجعوه off تاني. تسمى هنايا normalement systemctl start httpd. كي ندير curl permission denied، واش ندير؟ ندير grep sealert /etc /var log messages. Alors نخدم toujours en tant que utilisateur 5. هو التالي، ها نرفدو هذه التالية ونقراوها، هذه اللي صارت نضرب public HTML دار لنا مشاكل. هيا نقراو واش فيها، نبدو نقراوها من البداية. هاهي هناك قال لك باللي SELinux interdit HTTPD d'utiliser l'accès sur le fichier. هذا suggère، هو SELinux suggère، SELinux suggère ديروا هذه. صاي، قالنا ديروا هذه، نخرجوا من هذه ونديروا واش proposa لنا هو. Curl هاي تمشي. واش شفتوا نتوما واحد عاقل اكثر من SELinux يبلوكي الناس ويقول لك هاك اخدم بهاد la commande باش تخليه accéder d'une façon sécurisée؟ ما كانش service يدير كيما هكذا. هاي la commande اللي واحد يحوس عليها sealert، هادي حوسوا على sealert، يمد لكم l'alerte نتاع le message. هاي يقول لك هاي sealert، جبدها في ال message، شو يمد لك كاع ال sealert التاليه اللي ندارت، انت تدي التاليه. خو لا لا ياسين راك رحت بعيد، sealert حكايه واحده اخرى هنا. مانيش حاب نعمر لهم ريسانهم بصوالح واحد اخرين، نقعدوا غير في الساهلين. Alors شفتوا باللي c'est une méthode اللي قادر واحد بيها يشوف la solution نتاع l'erreur اللي généra له SELinux. C'est bon. Alors هذه grosso modo l'utilisation تاع SELinux. درك نزيدو جرعه صغيره وحده اخرى تاع sécurité تاني، ماشي حاجه كبيره، d'accord، ماشي حاجه كبيره، mais juste pour avoir une idée تاني عليها. شفنا كملنا مع SELinux، راح نشوفوا دروك les attributs étendus، extended attributes. Alors, extended attribute هو des paramètres ولا des labels نزيدوهم على un fichier ولا على un répertoire pour éviter la suppression تاعو, la modification تاعو. Même en tant que root ما تقدرش تموديفي. Ça, même en tant que root ما تقدرش تموديفي. Alors, les deux commandes utilisées في هذا le cas هما ls attribute, وهي اللي تشوف فيها les attributs نتاع un fichier, وهادو c'est des attributs ما يبانوش غير بهاد la commande, وب change attribute ب plus ولا بال moins باش تزيد وتنقص un attribut. Alors, كاين حاجه, le seul utilisateur اللي يقدر يتوشي في هاد les paramètres هو l'utilisateur root, d'accord? هو le seul اللي عنده le droit باش يتوشي les attributs étendus, ولا un utilisateur simple عنده le privilège root. هذا c'est un exemple. واش كرينا؟ كرينا un fichier في extended و le contenu تاعو راهو en écriture, d'accord? صحيح. من بعد زدنا له 777, معناتها اي واحد يقدر يكتب فيه, وجا root زاد له le paramètre. اوه, عفوا عفوا عفوا, نوريكم غير هنا. Alors, هنايا ال extended attribute باش نجيريوها deux commandes اللي هما ls attribute و change attribute, d'accord? هاد les deux ماهوش compliqué بزاف, mais un truc dédié pour les super utilisateurs. Un utilisateur simple يقدر يفيزواليزي mais ما يقدرش يدير حاجه اخرى. يقدر يعرف باللي ما مانعينه الناس fichier نتاعه, بصح ما يقدرش يسوبريمي. Alors, هادي باش نجيريوها بال su. هذا c'est un scénario اللي واحد منكم قادر يديره عنده في الميكرو تاعه في n'importe quelle distribution. كرينا un fichier first line par exemple. هنايا شفنا le truc نتاعو, d'accord? هنايا رجعت student وخليته بويده بويده هنا باش يكون في علم الجميع. هذه تاع changement anormal, normalement هنا جي student student, OK. مهم راه على بالكم دركا 7 7 معناتها tout le monde, ils peuvent écrire. وزدنا le paramètre de mutation i qui interdit l'écriture, la suppression, la modification كاع تاع ال fichier, même ال root ما يخدمش فيه. دروك en tant que root, c'est bon, كملت. كي جيت هو نتاعي نقراه, بصح كي نجي نكتب فيه يقول لك opération non permise. علاش؟ Alors, لهنايا خلينا نشوفو un exemple en utilisant la ligne de commande. راح نديرو حنايا وحدنا un fichier, d'accord? Echo هادي line 1 نديروها démo.txt directement 7 7. Vers démo, ll démo كاع نقدروا نكتبوا فيه. نزيد له دروكا ligne وحده اخرى. باش نزيد نتاكد وعاود نقرا le contenu تاعو, toujours il est bon. Donc, en tant que root, je vais utiliser change attribute ونزيد له un sur démo, c'est bon. نعاود نقرا le contenu نتاعو ونعاود نيسيي نزيد دركا une troisième ligne. في le fichier اللي هو اصلا تاعي. انا هو ال propriétaire وعندي les droits عليه وعندي كل شيء، ما عندي حتى problème. SELinux ماهوش يبلوكيني، ما عندي حتى problème معاه. Opération omettre. Donc نديروها la même chose, mais غادي نديروها en tant que root. حتى root، حتى l'utilisateur root ما قدرش يكتب فيه. تسمى c'est un moyen de protection très avancé. هذا واحد par exemple، انا نعطيكم مثال. كاين un fichier PDF تبعته انت كامل les utilisateurs, ça y est, en tant que root. تقول لهم هذا c'est فيه par exemple في الجامعه، كي تدخل العام في ال compte تاعك تلقاه قال les droits d'utilisation ولا فيه ال crédentiels تاعو فيه. بصح عمرك ولا تجيهم ديك الحكايه نتاع لا ولا جيت داخل لقيتهم سوبريماوه لي، كاش منها هذه كاع؟ مستحيل. تقدر تقراه عادي، بصح عمرك ولا تقدر تسوبريمي. Alors c'est un cas d'utilisation. واحد يقدر يدير un man ATR باش يشوف tous les attributs possibles, d'accord? ها هما هنا les lettres اللي هم possibles. Immutable هاي اللي اوتيليزيناها احنا، هذه معناتها هنايا عمره لا توشاو فيه. Alors ça, c'est les attributs اللي تقدروا اوتيليزيهم كيما هنايا. هذا الشاب، ها هو الشباب، هذه en mode A معناتها le fichier تاعنا نقدروا نحلوه modification، بصح غير نزيدو فيه، عمرنا نقدروا نقصوا منه. Sur un fichier par exemple collaboratif، ال I اللي اوتيليزينا حنايا هذه file with a attribute cannot be modified, cannot be deleted or renamed, not link can be created. من بعد نشوفوا la notion de link. Alors معناتها تفيرويا في واحد la façon incroyable. Alors ça, c'est l'utilisation des attributs étendus. عطيتكم غير شويه عليهم, c'est-à-dire juste pour avoir une idée. ماشي حاجه compliquée واحد يتعلم لها، c'est-à-dire c'est juste واحد يقرا شويه في ال man تاعو يقدر يدير des manipulations اكثر من هكذا. تسمى c'est juste toujours le même contexte, change attribute plus ولا المية ولا ال moins و c'est bon. C'est pas un truc compliqué même في la syntaxe. وكاين d'autres attributs اللي ان شاء الله كي تافونسيو bien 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 رايحين تلقوهم. C'est des attributs étendus تاني, mais عندهم d'autres paramètres à gérer وما يتجيروش بهاد la commande. هادو hors scope، ما غاديش نشوفوهم لهنايا. C'est vraiment واحد يكون عنده background bien Linux باش يقدر يفهم la signification تاعهم. وبهذه ان شاء الله اليوم جينا la fin تاع هاد la séance تاع aujourd'hui اللي شفنا فيها SELinux. J'espère que ديتو منا حاجه و j'aimerais bien avoir le feedback تاعكم. كيش راكم تشوفوا؟ Est-ce que vraiment SELinux واعر ساهل، خاصو وقت باش تتعلم له، ما خاصوش وقت؟ C'est-à-dire il faut se focaliser على le service اللي راك باغي تجيريه، وكي تجيريه le problème il est réglé automatiquement. لازم manipulation, oui محمد، لازم manipulation, la pratique obligatoire. L'apprentissage, c'est la clé. L'apprentissage, c'est la clé. وحاجه شابه بزاف SELinux, c'est-à-dire يعطيك côté protection, il est bien, c'est-à-dire ينقص عليك بزاف les problèmes, surtout جماعه تاع الويب، ينقص عليهم بزاف les problèmes تاع ال sécurité. ما غاديش تسيكوريزيك 100%، ما كاش حاجه 100%، لازمها toujours un suivi. وكملنا la recette تاع اليوم ب un petit cerise اللي هو les attributs étendus، وشفنا un exemple comment protéger un fichier, par exemple, de suppression, modification et même création de liens, par exemple.